ОБСЕ саммиті өте маңызды болып табылады. Саммит арқылы осы жерде отырған барлық мемлекет тығыз байланыс орнатып, мемлекет аралық достық нығайып жаңғыра түсетіні сөзсіз. Нұрсұлтан Әбішұлының Еуразиялық одақ құру ұсынысы жаңа бастамаларға жол ашты. Бұнда да тәуелсіз Қазақстанның және оның лидері елбасының рөлі өте жоғары. Ер мерейі, ел мерейі. Елбасының бірегей кемеңгерлігі жайлы деректі фильм. Бүгін.